Nii, tere varajast õhtupoolikut. Ma panen kuskil mikrofoni kinni. Mitte kaja tekitada. Nõnda. Ma vaatan, et meil on siin 11 inimest jõudnud ennast sisse juba logida. Ja kellaaeg näitab ka nii palju, et me võiksime alustada selle veebiseminariga. Et esmalt tere tulemast. Täna on esimene Haridus- ja Tehnoloogia Kompassi veebiseminar. Tänane fookus on siis virtuaal- ja liitreaalsusel. Me oleme siin täna kahekesi, mitte ainult mina üksi, minuga koos on Teele ka. Ma vaatan, kuhu pool ma keeran. Teele ka. Ja ma jätangi selle arvuti ekraani praegu niimoodi, et ei jääks mulje, et ei jääks petlikult mulje, et mina olen siin üksinda. Aga mina olen Marit Remniuga Telk ja igapäevaselt ma toimetan HITSAS tehnoloogiatrendide seire projektijuhina. Ja et tegemist on päris esimese Haridus- ja Tehnoloogiakompassi veebiseminariga, siis ma hea meelega täna kasutangi võimalust avada see seminar võib-olla sissejuhatuseks sellise üldise vaatega, miks see seire algatus on ellu kutsutud ja millest see Haridus- ja Tehnoloogiakompass koolidele räägib ja kuidas see ka valmib. Et minuga koos, nagu ütlesin, on Teele. Teele on Tartu Ülikooli liitreaalsuse spetsialist. Tal kindlasti on palju muidki tegemisi Tartu Ülikoolis töötamise kõrvalt, millest ma loodan, et sa avad natukene ka oma tausta. Kui ma sulle otsad üle annan. Aga Teele on tegelikult üks Haridus- ja Tehnoloogiakompassi kaasautoritest. Et tema teab väga hästi seda, miks me virtuaal- ja liitreaalsuses tehnoloogiakompassis räägime ja missugused on erinevad võimalused nende tehnoloogiate kasutamiseks ja rakendamiseks õppetöösse ja miks seda üldse tegema peaks. Seminari ettevalmistades lubas Teelega veel seda, et me saame täna tegelikult rääkida ka sellest, mida uut virtuaal- ja liitreaalsuse valdkonnas pärast tehnoloogiakompassi ilmumist juhtunud on. Et selle vähese kahe kuu jooksul tegelikult või noh, sisu sai kokku aasta lõpuks, et neid kuid, mis on möödunud, on vähe, aga paistab, et üht-teist on juba rääkida juurde ka. Ja enne veel, kui me asume tänas seminari juurde, et siis ma tuletaksin meelde, et te oleksite, et te olete tere tulnud kasutama meie chatti, et juhul kui te tekib küsimusi, siis postitage need siia chat ruumi, me hoiame silma peal ja püüame teile küsimustele siis seminari jooksul ka vastata. Nii, aga hakkame siis pihta, et ma alustaksin siis sellise väga põgusa ülevaatega, et ma olen üsna veendunud, et kõik, kes täna on tulnud kuulama aasta veebiseminari, on tõenäoliselt tehnoloogiakompassi ise juba uudistamas käinud. Et juhul, kui te tahate seminari kõrvale seda sirvida, siis see asub aadressil kompass.hitsa.ee. Ja võib-olla taustas siis nii palju, et tegelikult HITSA alustas umbes aasta aega, umbes täpselt aasta aega tagasi tehnoloogiatrendide seirega hariduses ja mõte selle algatuse taga on tegelikult hästi lihtne. Soov hoida haridustöötajaid kursis tehnoloogia maailmas toimuvaga ja sellega seotud õpetamismetoodikate arenguga siis maailmas. Ja mõte on just selles, et pakkuda sellist regulaarset ja koolielu lähedast ülevaadet, mis toimumas on, mis on need tehnoloogitrendid, mis tegelikult puudutavad haridust, mida me peaksime õpetama, kuidas me saaksime neid tehnoloogitrende õpetust rakendada ja seda kõike Eesti konteksti tooduna. Et ilmselt sellised usinamad haridusuuendajad kõik teavad, et haridusele suunatud tehnoloogia raporteid on ju teisigi, et kui vaadata Horizon reporti, mis on juba aastaid ilmunud, kui vaadata Kennisneti tehnoloogiakompassi, et me näeme, et täna Haridus- ja tehnoloogiakompassi väärtus Eestis on just see, et ta püüab vaadata kogu seda tehnoloogia maailma kõigi Eesti kontekstis. Nii et esimene seireraport on meil nüüd ilmunud
Jah, tööd me alustasime 2018 aasta aprillikuus ja esimene raport ilmus veebruari lõpus, et nüüd paar kuud on see kättesaadaval olnud ja tegelikult tänane veebiseminar on võib-olla ka selline esimene nii-öelda koolidele suunatud seminar, mis sest raportis siis otsa pidi hakkab täiendavate ülevaadet andma. Nii, vaatame, mis ma teile veel siia juurde tõin, et võib-olla tasub ka mainimis see, et see raport ei valmi ainult nii-öelda HITSA sulest, et selle ettevalmistamisse ja läbiviimisse on kokkuvõttes kaasatud olnud üle 100 eksperdi. Siia on tõmmatud nii kooliinimesi, tehnoloogiavaldkonna eestkõnelejaid ülikoolidest ja ettevõtlusest, kui ka haridusuuenduse valdkonna eestvedajaid. Et see on tõesti olnud selline ühe väga toreda koostöö vili. Et minu tänusõnad veel kord, juhul kui kuulajate hulgas ja ka järelvaatajate hulgas on neid, kes on panustanud tehnoloogiakompassi valmimisse, kas kooliinimesena vastates meie küsimustele või tehnoloogiavaldkonna esindajana aidates selgitada neid tehnoloogitrendi kooli konteksti ja leida üles neid kõiki võimalusi, siis suur tänu teile veel kord tagasi ulatuvalt. Ja meie mõte siis raportiga on selline, et me püüame igal aastal avada midagi uut. Et meie huvi on hoida kätt pulsil täna ja tulevikus meie ümber tiirlevatele tehnoloogiatrendidel ja nende, et missuguste mõju nad omavad nii meie igapäevaelus kui ka tööelus. Ja igal aastal valitakse siis seirefookusesse teema või mitu teemat, mida on oluline just hariduse kontekstis avada. Alustades sellest, kuidas see täna ja tulevikus meie igapäevaelu mõjutab ning liikudes siis edasi koolitasandile. Ja ma tõin siia slaidile välja põhiküsimused, millele me raportis tähelepanu pöörame. Et esmalt me iga tehnoloogitrendi puhul püüame vaadata, kuidas see mõjutab või hakkab mõjutama tõenäoliselt meie igapäevaelu. Ja seejärel hakkame liikuma lähemale haridusele, ehk siis kuidas seda tehnoloogiat võiks rakendada hariduses, nii õppimisel, õpetamisel kui ka õppetee korraldamisel. Vaatame, mida antud teemaga seonduvalt on vaja juba üldhariduse tasemel õpetada, et valmistada meie õppijaid ja tegelikult ka meid ennast ette digitaliseerimisega seotud mõjudeks, nii meie igapäevaelus kui tulevases tööelus. Ja me püüame selle protsessi kestel ka uurida, mida koolidesse juba tuntakse ja teatakse, tuua selle kohta näiteid. Ja siis koostöös ekspertidega nendega läbiviidavatest aruteludest tuua välja, missugused võiksid olla uued võimalused Eesti koolile. Ja esimene raport selgitab just seda moodi täna viitetehnoloogiatrendi, mis siis esimese valikusse langesid ja need on asjad internet, virtuaal ja liitreaalsus, andmed ja analüütika, tehisintellekt ja turvalisusega seotud teemad. Nii et kelle rohkem huvi, siis raportis selgitame me pisut lähemalt ka seda protsessi, kuidas me tulemusel jõudsime. Et selle on praegu pikemalt peatuks ja muidu meil ei nii palju aega juba täpsemalt virtuaal- ja liitreaalsusest rääkimiseks. Aga väga lühidalt siis veel kokkuvõtteks, et me loodame väga, et tehnoloogiakompassist kujuneb selline regulaarselt uuenev ja ajast täienev ülevaade, mis kõnetab ja on abiks koolidele. Raportis täna ja tulevikus käsitlemist leidvad teemast on plaanis läbi aasta täiendada, et see ei ole selline aastas ükskord valmiv raport, mis jääb sinna lugemiseks, vaid me soovime seda elus hoida praktiliste näidetega koolielus. Seega, kui teie koolis täna juba midagi antud teemadega seonduvalt tehakse ning te olete valmis oma lugu ka teiste koolidega jagama, siis olge julged meile kirjutama. Me väga tahaksime tuua esile kõik need praktikad, mis väärivad jagamist ja me usume, et kompass võiks olla see üks teerada, mida pidi need võiksid koolideni jõuda.
ja võib-olla veel, et millel tasub silm peal hoida, et ilmselt te olete kuulnud, HITSAS HITSA veab ka sellist programmi nagu haridusuuenduse piloteerimise programm, mille kaudu me tegelikult püüame ka raportis fookuses olevaid teemast läbi uute praktikate ja pilootide testida ja katsetada ja koolide neid uue. Ja kuhu edasi, et täna meil on raport viie teemaga laual avatud, tutvumiseks, lugemiseks, küsimiseks ja ootame pikisilmi koolidest tagasi, et mida juba tehakse, et need lugusi levitada. Aga juba tegelikult töötame ka selle kallal, et 2020 alguses avada kompassis uus peatükk või peatükid, seda me täna veel ei tea, kui palju sisu me aasta jooksul otsustame sinna juurde luua. Täna oleme täpselt selleks sihti seadmas. Vaatame, mis juhtub, aga kindel on see, et täna kompassis juba avatud teemad on päevakajalised ka veel lähiaastatel. Et seetõttu püüame neid ka pildil hoida. Ja mina rohkem tegelikult aega kulutaks, ma hästi hea meelega annan nüüd sõna üle teelele, et asuda täna see fookus teema juurde. Ja virtuaalliitreaalsus on üks viiest tehnoloogiatrendist, mis kaks kuud tagasi ilmunud kompassis eraldi tähelepanu all on. See on teema, mis paistab, et kõnetab koole ja on mitmel pool juba ka praktikasse jõudnud. Et ma loodan, et ma olen sellest täiesti veendunud, et teile täna räägib teile nii mõndagi ja kasutage kindlasti võimalust küsida ka küsimusi. Ma näen juba esimest küsimust, ma korraks kommenteerin, et Marii küsib, et kas on plaanis seda kompassi laiendada ka alusharidusele. See on väga hea kommentaar, et me täna tegelikult kompassis oleme rääkinud väga üldiselt läbi erinevate haridustasemete ilma, et me osutaks või suunaks teatud soovitusi konkreetsele haridustasemele, mis tõttu alusharidus on kindlasti ka meie üks sihtrühm ja tegelikult juba mõned alushariduse haridusasutused on meie poolega pöördunud oma lugusid jagada, et paistab, et need teemad kõnetavad ka alushariduse õppeasutusi, nii et jah, et see on ikkagi suunatud ikkagi kõikidele haridustasemetele. Teile, ma läksin sulle üle, et me teeme siin väikese slaidide vahetuse ja siis liigume edasi. Pane selle PDF. See nüüd poole peale läinud. Ja, paneme sinna seda. Jep. Nii. Tere kõigile ka minu poolt. Marit juba natuke tutvustas mind. Mina olen Teele, töötan Tartu Ülikoolis liitreaalsuse spetsialistina. Ja väga lühidalt mu taustast ka, et tegelikult ma lõpetasin eelmisel sügisel Glasgow Ülikooli magistri programmi interaktiivsete tehnoloogiate valdkonnas ja seetõttu täna siis selle sama teemaga ka Tartu Ülikoolis tegelen. Nii, vaatame, kuidas seda siin. Jaa. Et kuna ma usun ja ma loodan, et olete juba kompassi lugenud, siis ma kompassi sisu korrata ei tahaks, vaid ma pigem tahaksin anda juurde sellise lisakihi informatsiooni ja eelkõige vastata mõnedele küsimustele või vähemalt püüda mõnedele küsimustele vastata, mis on tekkinud nii meie koolitustel, mida me Tartu Ülikoolis oleme läbi viinud, kui ka HITSA kompassi jaoks korratatud küsitlusel. Ja tuua siis natukene konkreetsemaid näiteid mõnede rakenduste kohta, mida me kompassis ei maininud või ka mõnede nii-öelda elulisemate näidete kohta, kuidas siis neid tehnoloogiaid koolikontekstis tegelikult kasutatakse. Aga alustuseks ma peatuksin põgusalt ka terminitel. Et olla kindlad, et me kõik mõistame samamoodi seda, millest me täna räägime, mis need tehnoloogiad on, siis natukene sellest, mida nähakse potentsiaalse väärtusena
AR ja VR puhul haridusvaldkonna jaoks ja ka sellest, miks on HITSA tehnoloogia kompass siis pühendatud nendele tehnoloogiatele terve peatükk. Ja nagu mainitud, siis juba lõpetuseks mõned näited ka. Hea meelega vastan teie küsimustele ka. Pärast seda, kui ma olen oma praeguse jutu ära rääkinud, aga nii pea, kui teile küsimus tekib, kirjutage siis siia alla chati. Nii, aga kiirelt siis sellest, mis on virtuaalreaalsus ja video ei avane, aga ma näitan teile siis seda siit. Nii. Kas on näevad? Nii. Ja, et ühesõnaga taustaks nii kaua, kui ma räägin. Virtuaalreaalsuse väärtus seisneb, nagu te kindlasti tegelikult juba teate, selles, et virtuaalreaalsusega on võimalik näha keskkondi või minna virtuaalselt keskkondadesse, mis meie ümber füüsiliselt sel hetkel ei ole. Ehk siis nagu siin näites, hakkavad õpilased peagi vaatama kõrghooneid ja sisenevad keskkondadesse, kus nad tegelikult praegu ei asu. Ja võrduseks, mis on liitreaalsus, siis liitreaalsuse väärtus seisneb selles, et liitreaalsus lisab füüsilisele maailmale digitaalse informatsiooniga kihi. Ehk siis me näeme samaaegselt nii päris maailma kui ka seda digitaalset infot, nagu siin videos nähakse vulkaani. Ja üks suur väärtus seisnebki selles, et on võimalik anda füüsilistele objektidele juurde see kontekst ja informatsioon, mida me tavasilmaga või inimsilmaga siis ei näe. Kas sa saad jälle vahet? Enneks ma väga palju et loodetavasti see natukene kulgeb meil sujuvamalt edaspidi. Aga veebiseminaari saadab Marit kõikidele ka need slaidid eraldi, et siis kui te soovite, saate kõiki neid videosid veel hiljem vaadata ja vaadata neid linke, mis ma siia slaidides olen lisanud. Aga igal juhul kokkuvõtvalt, virtuaalreaalsus viib meid teise digitaalsesse maailma, samal ajal kui liitreaalsust kasutades näeme me nii füüsilist maailma kui ka digitaalset maailma. Ja toon mõned konkreetsemad näited ka natukes aja pärast. Aga liikudes nüüd selle juurde, et miks see teema on niivõrd oluline, et me HITSA kompassis niivõrd palju ruumi oleme sellele pühendanud. Siis kui me vaatame seda tehnoloogilisest perspektiivist, siis mis me näeme on see, et tõenäoliselt hakkavad need tehnoloogiad mõjutama lähiaastatel paljusid töökohti. See tähendab seda, et suure tõenäosusega muutuvad need tehnoloogiad osaks väljaõppest, et kui täna juba kasutatakse näiteks lendurite väljaõppes virtuaalreaalsust, siis praegusel hetkel maailmas testitakse ka näiteks politseinike seas virtuaalreaalsuses just väljaõpet ja ka erinevate muude ametite puhul. Mis tõttu see märksena võib-olla võikski olla teadlikkus nende tehnoloogiate olemasolust, teadlikkus nende tehnoloogiate võimalustest, ka pidades silmas seda, et täna kool valmistab ette õpilasi ametiteks, mida veel ei ole.
Teine aspekt just tehnoloogia vaatepunktist on see, et nende tehnoloogiatega võib kaasneda üsna suur paradigma muutus. Mille all ma pean silmas seda, et kui me oleme mitu aastakümmet juba suhelnud arvutitega peamiselt klaviatuuri ja hiire kaudu ja natukene üle 10 aasta tagasi hakkasime väga aktiivselt suhtlema ka puutetundlike ekraani kaudu, siis virtuaal- ja liitreaalsuse puhul nähakse seda, et nad muudavad seda, kuidas me suhtleme arvutiga. Ehk siis on eksperte üsna palju, kes arvavad, et tulevikus võib-olla suhtleme me peamiselt arvutitega just žestide ja häälkäskuste abil. Kui me räägime selle teema olulisusest nii-öelda õppe seisukohalt, siis näiteks Südalinna kooli esindajad tõid eelmisel nädalal meie korraldatud liitreaalsuse seminaril välja seda, et üks nende motivatsioon on näiteks mitmekesistada ainetundides metoodikaid, mida nad kasutavad. Ja tegelikult need tehnoloogiad annavad ju ka võimaluse õpilastel sisu luua, sellega, kus omandada teadmisi nii tehnoloogia enese kohta, näiteks visuaalprogrammeerimise kohta, kui ka siis selle aine sisu kohta, mille jaoks nad seda tehnoloogilisi lahendusi loovad. Kui te olete nüüd vahepeal mõelnud, miks on see tsitaat selle slaidi peal, siis just midagi sellist Microsofti tegevjuht 2007. aastal ütles, kui iPhone tuli turule. Ehk siis ühes intervjuus, kus tema käest seda küsiti, ta isegi natukene naeris selle toote üle ja arvas, et ei ole mitte mingisugust võimalust, et iPhone võiks saada mingisugustki märkimisväärsemat turuosa mobiiltelefonide turul. Kaheks põhjuseks tõida välja selle, et see on ju nii kallis ja teiseks selle, et sellel ei ole ju klaviatuuri, et kuidas sellega siis trükkida saab. Aga natukene rohkem kui 10 aastat hiljem teame me, et on täna võimalik üsna soodsalt saada omale puutetundliku ekraaniga seade ja enamik nutiseadmete kasutajatest on juba vägagi harjunud ekraani peal trükkima. Ehk siis, kuidas nüüd öelda, et see, mis täna tundub ulme, võib ülehomme olla tegelikus või reaalsus. Aga oluline on ka seda märkida, et me tegelikult ei tea, millal ja kas need tehnoloogid jõuavad tavakasutajate, nii sest täna nad veel sinne nii päris ole jõudnud. On nii optimiste kui skeptikuid, kellest esimesed arvavad, et need tehnoloogid jõuavad massilisse kasutusse lähema 5 aasta jooksul, samal ajal kui skeptikud arvavad, et see juhtub 10-15 aasta jooksul kui sedagi. Aga ma arvan, et on hea teada, et sellised asjad on olemas ja mis nendega teha saab. Kui ma veel lühidalt võtan kokku selle, mida nähakse AR-i, VR-i puhul potentsiaalse väärtusena haridusvaldkonna jaoks, mille me tegelikult kompassis ka välja teime, aga siin on see väga palju konsentreeritumalt, siis nende tehnoloogiate väärtus seisneb selles, et võimaldavad visualiseerida abstraktseid ja keeruliselt hoomatavaid objekte ja konseptsioone, nagu näiteks molekulid või väikese süsteem, ja võimaldades kasutajal kas liikuda ümber selle objekti või selle simulatsiooni, kas või näiteks liikuda päikese süsteemi ümber või minna molekulide sisse. Nagu juba ma varasemalt mainisin, on virtuaalreaalsuse kaudu võimalik kogeda keskkond ja protsess, mida poleks võimalik füüsiliselt kogeda. Kas siis me räägime ajaloolistest keskkondadest või väga kaugetest paikadest või ka sellistest paikadest, kus viibimine oleks ohtlik või milliste olukordade loomine võiks olla liiga kallis. Näiteks sel põhjusel kasutatakse seda tehnoloogiat ka professionaalses väljaõppes sageli. Või noh, nendel viimasel kahel põhjusel nii võimaliku ohu kui ka hinnatõttu.
Ja kolmandaks, mis me oleme välja toonud, on see, et nende tehnoloogiate kaudu õppides on võimalik nende tehnoloogiatega interakteeruda ja kogeda midagi emotsioonide kaudu, mille kohta siis arvatakse, et see aitab mõista paremini õppesisu, seostuda päris maailmaga ja asetada siis teemasid konteksti, mille läbi võib tekkida kõrgem õppimotivatsioon ja paremad õpitulemused. Aga miks ma kasutan sõna potentsiaalne ja et on võimalikud teatud tulemused, sest siin on oluline tähele panna seda, et hetkel ületavad ootused või visioonid nende tehnoloogiate võimaluste kohta seda, mis meil on tegelikult täna pakkuda. Ehk et kui me räägime sellest, et on võimalik füüsiliselt interakteeruda nende keskkondadega või midagi katsetada või midagi sellist, siis kahjuks täna on simulatsioone, interaktiivsust ja kvaliteetset õppesisu veel vähe. Aga ma toon kohe täpsemad näiteid, et see kõik ei ole päris nii tume, aga et kuigi ajakirjanduses ja populaarteaduslikes artiklites sageli räägitakse väga suurtest võimalustest ja kõigest sellest, mida on võimalik teha, siis tegelikult reaalsus veel päris nii roosiline ei ole. Ja enne kui ma hakkan tooma konkreetsemaid näiteid, siis tahtsin siia tuua ühe tsitaadi, mis mulle endale väga sümpatiseerub. Seda on öelnud Stanfordi ülikooli teadlane Jeremy Bailinson, kus ta võrdleb virtuaalreaalsust klassiekskursiooniga. Öeldes siis, et klassiekskursioonile ei minda iga päev loomulikult ja see annab võimaluse midagi lisaks õppida või midagi lisaks kogeda, aga klassiekskursioon nagu ka virtuaalreaalsus ei pea tingimata klassiruumi või traditsioonisemat õpet asendama. Ja sellest kannustatuna toon ma ka siit on üks tsitaat vahepealt ära kadunud, aga ka Kompassis on välja toodud Tartu Ülikooli doktorandi Madis Vasseri arvamus, et simulatsioonid on tõhusaks abivahendiks õppimisel, aga need ei asenda päris elu. Ja ka Madis on välja toonud selle arvamuse, et nii virtuaal kui liitreaalsust võiks kasutada eelkõige selleks, et luua kogemusi, mida me muul viisil ei saa proovida. Ehk siis, kui me räägime nendest tehnoloogiatest, siis me ei pea silmas seda, et neid võiks pidevalt õppetöös kasutada, aga me näeme neid võimalusena kasutada selleks sobivates olukordades. Liikudes nüüd konkreetsemate näidete juurde ja ka nende nii-öelda uudiste juurde, mida Marit eelnevalt mainis, siis me oleme lähikuudel Tartu Ülikoolis koos oma koostööpartneritega Šveitsist siis toonud keskkonda nimega Graasp võimaluse vaadata seal 3D mudeleid ja kasutada neid siis ka nii liitreaalsuses kui ka virtuaalreaalsuses. Hiljem, kui Marit saadab teile need slaidid, siis on võimalik siia ligi pääseda ka selle lingi kaudu, mis siin slaidil on. Ja me oleme selle funktsiooni näitlikustamiseks ise loonud ka ühe õppistsenaariumi rakku anatoomia õppimiseks. Sa saad mulle palun jälle lülitada seda? Ma tunnen ennast ka tähtsana nüüd. Mm-hmm. Nii. No põhjendan oma olemasolu siin sellega, et ma saan tehniliselt siin aidata. Mm-hmm. Nii. Just. Nii, et natukene näitlikustada. Siis
Kui te avate selle linki, mis on slaidides toodud, siis avaneb see sama rakuanatoomia, mida on võimalik siis siit Duplicate Space nupule vajutades enda kontole viia ja seda sama lahendust ise kasutada. Nii, aga näidates seda sama lahendust. See võtab natuke aega, aga juhul, kui teil on soovi ja huvi midagi sarnast enda töös kasutada, siis kirjutage mulle ja ma saan teile saata konkreetsemad juhised, kuidas seda teha. Kuna see vaade, mis ma, jah, nüüd saavanes, mis ma teile näitama hakkan, on alles prototüübi faasis, siis seda otse avalikult ei ole võimalik selle ligi pääseda. Küll aga on selleks viisid olemas, mille ma saan teile siis meilidel saata. Aga natukene sellest GRASP keskkonnast ka. Siin on küll praegu natukene võtab veel aega, et see laeks ilusti ära. Aga see on siis keskkond, mis võimaldab luua ise õpissenaariume. Siin on küll meil näide konkreetselt rakuanatoomia teemast, aga seda on võimalik teha ükskõik millises teemas. Seal juures kasutades erinevaid tööriistu, nagu näiteks lisada märkmete lahter või ajaplaneerija. Siin on meil veel toodud YouTubeist video. Lisaks saab siia linkida Padleti, Seino, tabeleid, mälumänge ja nii edasi. Et selline see keskkond on, aga millest ma tahan rääkida, ongi see 3D mudelite vaatlemise võimalus ja liitreaalsuse kasutamise võimalus. Et siin on meil loodud see tund uurimusliku õppemeetodile ja uurimise faasis on võimalik vaadata 3D mudelit. Meil on siin HITSA kontoris kahjuks hetkel üsna aeglane internet, aga siin peaks avanema 3D mudel. Ja kui see avaneb, siis on võimalik seda vaadata. Teine võimalus on ka see, et juhul kui õpilane vaatleb seda GRASP-i keskkonda arvutist, on võimalik siia QR code sakile vajutades avada QR code ja oma nutiseadmega skaneerides avaneb siis see 3D mudel, mida tal on võimalik lähemalt vaadata. Nii. Ma kasutan seda keskkonda esmakordselt, mis tõttu Marit vahepeal mind assisteerib. Mis on ma kampa peal hakkama küll? Nii. Jah. Et sellise võimaluse oleme me ka ülikoolis loonud ja me loodame seda üsna pea hakata ka testima, et siis natukene tuua ka selliseid teadusliku uurimuse tulemusi sellele, et kas ja millised mõjud sellel lahendusel on õppetööle ka. Teise näitena tahtsime teile näidata sellist kuubikut, mida ei ole ka kompassis toodud, võib-olla te olete seda juba näinud. Selle nimi on Merge Cube. Ja selle võlu seisneb selles, et kui seda kuubikut vaadata siis läbi nutiseadme ekraani vastavas rakenduses, siis sellest kuubikust tekib digitaalne kujutis. Ja kuna seda kuubikut mul on võimalik oma käega katsuda ja pöörata, siis need digitaalsed kujutised samamoodi pööravad ennast niimoodi, kuidas mina oma kätt liigutan. Siin ma olen toonud näiteks rakenduse Shapes 3D, mida on kasutanud üks õpetaja, kes käis ka meie koolitusel, liitreaalsuse ja virtuaalreaalsuse koolitusel,
ja mida ta kasutas stereomeetria teema kordamiseks matemaatikas. See rakendus võimaldab, ma näitan teile seda videot ka. Nii, nüüd mulle ei meelda see, kuidas ta saab. Igatahes, et see rakendus võimaldab vaadelda näiteks 3D objektidest ristlõikeid väga realistlikul viisil siis ja päris maailma kontekstis samal ajal siis oma käes ise seda kolmemõõtmeliste objekti pöörates. Seda mõtlen siit. Ja teise näite, ma tahtsin tuua ka rakenduse Sellio AR. Siin on mul mõned kuvatõmmised sellest rakendusest, mille kaudu on võimalik vaadelda erinevaid rakutüüpe. Nendele nimetustele, organellide nimetustele peale klikkides avaneb rohkem infot nende organellide kohta, mis on nende ülesanne. Ja samas on võimalik ka lahendada viktoriini nende rakkude teemal. Ja samamoodi, kui ma kasutan seda kuubikut, siis see kuubik muutub just kui selleks rakuks ja kui ma seda pööran, siis ma näen seda rakku erinevatest külgedest ja erinevate nurkadelt. Mida võib-olla veel paljud ei tea, on see, et Eesti Loodusmuuseumil saab juba mõne nädala pärast valmis nende esimene liitreaalsuse lahendus, mis on samamoodi loodud ühe põhjusena selleks, et selgitada abstraktsemaid teemasid ja luua konteksti nende eksponaatid ümber. Siin pildi peal on nüüd niimoodi ähmaselt näha ühte objektikest, aga nüüd taas kord ma pean teile selle slaidid sulgema, et näidata teile videot. Et siin on Loodusmuuseumi rakenduse tutvustav klipp, aga samamoodi selle eesmärk on luua konteksti erinevate teemade ümber. Näiteks, kui me täna saame muuseumis vaadata kivistisi, Ja võib-olla mõnikord mõelda, et huvitav, et mis asi see nüüd on, siis selle rakendusega on meil võimalik visualiseerida neid olendeid, keda me siis täna näeme nendes kivististes. Ja see on juba paari nädala pärast muuseumist täitsa nähtav ja kasutatav. Aga lisaks sellele, et seda rakendust on võimalik kasutada muuseumis koha peal olles, siis muuseum on loonud ka sellised väikesed kaardid, kus on ühel pool on ikoon sellest olendist, ma loodan, et te näete, ja teisel pool on selline ülevaatlik info tema kohta, mida on võimalik kasutada siis ka nii näiteks enne kui pärast muuseumi külastamist. Neid kaarte on olemas erinevate olendite ja teemade kohta, aga minul on siin oli näide lihtsalt triloobidist, keda te näete selle foto peal ka, mis siin slaidil on. Kui liikuda nüüd virtuaalreaalsuse teema juurde, siis ma usun, et olete juba kindlasti kuulnud sellisest lahendusest nagu Class VR, mida me samamoodi kompassisi maininud, aga mida ma tahaksin kindlasti välja tuua. Sellel teemal on HITSA ka hiljuti korraldanud koostus Südalinna kooliga paar koolitust ja Class VR on siis osa ka
HITSA haridusuuendaja programmist, kus Antsla Gümnaasium ja Tallinna Südalinna kool seda lahendust testisid. Sel samal lingil, mis ma olen siin toonud, on võimalik lugeda täpsemalt nende kogemuse kohta ja ka soovituste kohta. Ja lisaks on ka olemas video, mida ma siiski ka tahaksin teile näidata. Aga ja, et siin samas on võimalik selle kohta lähemalt vabandust lähemalt lugeda. Ja Class VR-i ühest küljest võlu seisnebki selles, et neil on olemas välja töötatud tunnikavad, erinevad töölehed ja sellel süsteemil on olemas ka eraldi nii-öelda süsteem, kus õpetaja saab kontrollida seda, mida õpilased näevad nende virtuaalreaalsuse prillide kaudu ja ühtlasi kontrollida seda või vaadata seda, et mida õpilased seal parasjagu vaatamas on. Nii, aga kas see mängib meil? Nii tundub, et vähemalt meil mikrofon ja kõlarid praegu kahjuks koostööd ei tee, aga siis ei jää ka praegu kahjuks muud üle, kui HITSA lehelt seda sama videot vaadata. Selles videos tutvustatakse siis Class VR-i lahendust natukene lähemalt ja räägitakse Südalinna kooli ja Antsla Gümnaasiumi kogemusest. Webinari lõpuks õpima väga ka selle tarkvara kasutamise. Nii. Just. Aga kui rääkida nüüd sellest ka, mida on võimalik mitte ainult võibolla Class VR-iga, aga laiemalt virtuaalreaalsuses teha, kui teie koolil ei ole sellist komplekti, siis nagu me kuulsime ka ilmselt nädalal liitreaalsuse seminari Tallinnas Südalinna koolilt, siis näiteks nemad on kasutanud Class VR-i sisu keelõppeks. Näiteks vaadates videot Islandist, ja andes õpilastel ülesandeks hiljem koostada turismi brošüür Islandi kohta. Samamoodi on nad loonud lahendusi, kus õpilased on pidanud pärast video vaatamist täitma lünkteksti, mis on eelnevalt õpetaja poolt koostatud või koostama näiteks ettekande sellest, mida nad nägid. Lisaks on ka selline huvitav näide ka Südalinna koolilt, kus õpilased õppisid kliimapöötmeid
ja kasutasid virtuaalreaalsuse videot selleks, et seda teemat korrata. Ehk siis üks õpilane vaatas videot kliimavöötmest, kirjeldas seda, mida ta näeb ja teised pidid arvama, millises kliimavöötmest ta parasjagu asub. Aga sarnaseid videosid leiab palju ka näiteks YouTubeist. YouTubeis on üsna palju 360 graadi videosid. Ehk siis sarnaseid videosid on üsna lihtsasti kättesaadavalt kui olemas juhul, kui konkreetselt sellist tehnoloogiat endal koolis ei ole. Ja lisaks haridusuuendaja programmi lehele on südalinna kooli kogemusest ka meie kompassi lehel juba natukene kirjas. Mul on viimasel slaidil veel mõned lingid toodud, sealt saate huvi korral ka lähemalt vaadata. Nii. Siis üheks suureks tegijaks ka haridusvaldkonnas on mitmed erinevad ettevõtted, kelle põhiline töö tegelikult ei ole üldsegi haridusvaldkonnas. Üheks selleks on New York Times, kes on üsna palju tegelenud just liitreaalsuse, aga viimasel rohkem ka virtuaalreaalsuse nii-öelda kogemuste loomisega. Ja selle juurde on nad loonud ka tunnikavasid. Siin ma olen toonud ühe näite ja ka selle klausliga, et mõistetavalt kõiki tunnikavasid ei ole võimalik meie oludes üks ühele kasutada või need kõige pruugi ole relevantsed, aga siit võib lihtsalt saada mõningaid huvitavaid ideid. Ja siin on näide New York Timesi loodud 360 graadi filmist Displaced, mis räägib pagulastest, mida on soovitatud vaadata ühiskonna õpetuse tunnis. Ja selle sisuks on see, et Ukrainast, Süüriast ja Sudaanist pärit lapsed räägivad oma lood. Ehk siis sellest, milline oli nende elu enne konflikti puhkemist nende kodumaal, mis nendega juhtus ja kuhu nad on nüüd edasi liikunud ja kus nad nüüd elavad. Seejärel on ülesandeks töötada baarides ja mängida läbi erinevad rollid või siis kasutada sellest videost saadud teadmisi inspiratsiooniks või selliseks algmaterjaliks essee kirjutamisel ja toodud siis mõned näidis küsimused siis selle tegelase elust enne konflikti ja sellest, mis tema elust on nüüd saanud. Viimane näide, mis ma praegu tahtsin tuua, on Futuklass, mis on Eesti ettevõte, mis alustas oma initsiatiiviga alles mõned kuud tagasi, et see foto, mis te näete siin ekraanil, on kuva tõmmis nende ühest prototüübist. Ja nende eesmärk on õpetada erinevaid olukordi siis reaalsete eluliste olukordade põhjal, mis tavaelus samamoodi oleksid kas ohtlikud, keerulised või isegi võimatud. Et siin on näiteks näide rakendusest, kus õpilasel on vajalik virtuaalreaalsuses kustutada tulekahju, aga selleks on tal vaja eelnevaid teadmisi, milliste ainetega ta võib sellele olukorrale läheneda ja mis oleks see kõige mõistlikum viis selle olukorra lahendamiseks. Neil on veel palju erinevaid ideid ja loodetavasti sellest mõtestab asja, et loodetavasti on varsti olemas ka nii-öelda päris simulatsioonid, mis võimaldavad korrata siis päriselt õppetöös olulisi teemasid. Ja lõpetuseks ka veel sellest, et kui senini me oleme ka kahjuks pidanud tõdema, et Eesti koolidele suunatud õppisisu ja ka Eesti keelset õppisisu liitreaalsuses ja virtuaalreaalsuses põhimõtteliselt ei ole, siis me oleme alustanud või alustamas mitme projektiga, mille raames on eesmärk töötada välja tunnikavasid ja õppissenaariume, nii et loodetavasti on võimalik
lähema paari aasta jooksul, kui mitte järgmisel õppeaastal, siis loodetavasti ülejärgmisel õppeaastal juba ka Eesti oludele kohandatud materjale kasutada. Nii, mul on tegelikult paar slaidi veel, aga need on kuhugi ära kadunud. Aga ma tahtsin põgusalt rääkida liitreaalsusest ja virtuaalreaalsusest ka kui õppesisust ja rääkida keskkonnast, mille nimi on CoSpaces. Ma näitan seda siin interneti brauseris, mille kohta mul kahjuks slaid ei ole. Praegu aadress on jo. Võib-olla olete sellest juba kuulnud ja seda ka proovinud. Kahjuks on osab seda kasutada nii-öelda freemium põhimõttel, ehk siis mingisugused funktsioonid on tasuta, aga üsna suur osa sellest sisust on ka nii-öelda maksumüüridega. Aga siiski on selle keskkonna võluks see, mida ja seda ei ole ka meil Hitsa kompassis toodud, et siin on võimalik kasutada kolme mõõtmelisi objekte ise liitreaalsuse või virtuaalreaalsuse keskkonna loomiseks. Ma loodan, et see keskkond üsna pea laeb ka kenasti ära, et te näeksite ka seda ise. Kui me praegu selleni jõua, siis loodetavasti jällegi Mariti saadetud slaididest seda näete. Aga selles, just selles samas keskkonnas on võimalik luua ka ise selliseid lihtsamaid simulatsioone. Ma ise olen proovinud luua simulatsiooni Shapes 3D rakenduse põhjal, et samamoodi kasutades kolmemõõtmelisi objekte ja proovides siis luua viktoriini stereomeetria teema kordamiseks. Aga kui kasutada tasulist versiooni CoSpaces keskkonnast, siis on võimalik luua simulatsioone näiteks ka füüsikaõppimiseks, kuna seal on võimalik muuta objektide füüsikalisi omadusi, näiteks objekti massi ja nii edasi. Ja tegelikult mul oli slaidides toodud ka näiteks üks tunnikava, mida CoSpaces ka ise välja pakub, mis on mõeldud Newtoni seaduste õppimiseks. Samamoodi see võib-olla ei ole meie kontekstis tingimata kõige asjalikum, aga ma arvan, et see võib ikkagi anda sellise hea idee või inspiratsiooni, kuidas ise sarnaseid teemasid selliste tehnoloogiatega kasutada. Nii, aga jutu kokkuvõtteks. Kolm mõtet, mis ma võib-olla sooviksin tänasest veebiseminarist kaasa anda, on see, et ma näen nende tehnoloogiate potentsiaali õppe vahendina eelkõige kui võimalusena õpitavad korrata ja õpitavad kinnistada. Ja vaatamata sellele, et see nõuab hetkel lisaaega ja sellist loomingulisust, et seda siduda, et olemasolevaid lahendusi siduda eesmärgi päraselt õppesisuga ja see vajadus kvaliteetse õppesisu järele on olemas, siis me tegeleme sellega ja loodetavasti on võimalik juba natukse aja pärast avalikustada ja kõigile kättesaadavaks teha Eesti kontekstile sobivad ja väärtuslikud materjalid. Nii, aga kas teil on küsimusi? Et me oleme Maritiga juba üsna pikalt rääkinud. Nüüd praegu mu küsimus ei näe. Aga kellel on rohkem huvi? Ja kui teie hulgas on selliseid katsetajad ja ise virtuaal- või liitreaalsuse rakendajaid koolis, et ma kindlasti kannustan neid lugusid rääkima. Et ma ise olen seda meelt, et mida praktilisema vaate me saame koolidele tuua,
rääkides nii headest külgedest, aga ka nii-öelda sellistes ebaõnnestumistes tegelikult, millest on kõige rohkem õppida, seda rohkem kasu meil aga sellest tehnoloogiakompassist on. Et jah, et me väga ootame koolide lugusid ja kui nüüd küsimusi täna ei ole, et siis kõigepealt mina ütleks suure tänu teilele, et teilega me kindlasti hea koostöö jätkub ka ja ma loodan, et kompass saab siin aasta jooksul ka selliseid täiendusi juurde. Aitäh, Mari! Et aga ma ütleks veel nii palju lõpetuseks, et täna, nagu ma ütlesin, et siis see oli esimene Hariduse tehnoloogiakompassi teemaline veebiseminar, me kavatseme jätkata. Ja praegu, mida on juba ette teada, on see, et mai lõpus 30. mail tuleb siis asjade interneti teemakohane kompassi seminar. Ja Mart Laanpere, kes on ilmselt kõigile ka tuttav nimi, et tema oli samamoodi üks kompassi autoritest ja tegeles just selle asjad interneti teemaga, et ma usun, et tuleb samamoodi huvitav seminar, kus ka erinevaid näiteid saab toodud, kuidas asjad interneti võimalusi õppetöös on rakendatud ja missugused võimalused veel olemas on. Nii et olete oodatud 30. mail uuesti meid kuulema. Ja tänane webinar Hitsa kombe kohaselt läheb YouTube kanalile üles üsna pea ja ma võtan enda peale selle, et ma teavitan teid samuti sellest ja saadan ka järele lubatud slaidid, kus te leiate kõik need viited siis nendele videotele ka ja näidetele, mida teile täna tõi. Nii et minu poolt ilusat õhtu jätku ja ma loodan teid peatselt siis kohata järgmisel seminaril. Ja minu poolt ka aitäh teile ja juhul, kui teil on küsimusi või te sooviksite miskit teemat seoses liitreasuse ja virtuaalreasusega minuga arutada, siis nendes samades slaidides, mille Marit lõige peale teile paneb, on olemas ka minu meiliadress, et ma hea meelega suhtlen ka meilidel. Aitäh! Aitäh! Kriks ja kummardus! Nägemist!